Amiga, ya estamos en el juego. ¿Qué hacemos? ¿Talar una madera o qué? Tu miedo aumenta en cada palpitar. Vamos a solitario. Te dices voy a estar bien. ¡Un árbol! No Creo que tenemos que talar árboles. para que no se acerquen. ¿Dónde está? Vigilas la puerta, pero ya no hay nada. ¿Por qué no dormiste? Tala un árbol normal. Esos grandotes no puedes. Podrías enloquecer. Ay, no. No se hace. Bueno, luego voy a hacer el mapa, creo. Creo que se puede hacer. Porque te manejas despierto y te cuides porque ahora nunca solo estás. Es que va a ser el mapa, ¿vale? Primero yo no veo, ya solo viste. Ya hice el mapa. Hay una risa que te hace voltear. Dice que tenemos que encontrar a unos niños. Miras ¿verdad? alrededor, y hay algo tentador. Solo un Déjame juguete investigar un rato. Amigo, yo prometí a ver que habían tantos niños, pero no veo la touch. Ahí está. A ver, espérate. Ah, no, es que ya está. en los olores. La noche revivirás una tras otra y otra hasta que llegues tú. ¿Cómo que solo hay un niño? Dios. Ay, espero que... ¡Ah, encontré la cueva! En los olores. ¡Ven, mira! Revivirás una tras ¡Sígueme! y otra ¡Sígueme! llegue tu brillar. Con el fondo te hace porque te manejas despierto y te cuidas Ay, sí, porque cierto, ahora cayó nunca un solo tonto. estás. ¡Mira! ¡Ahí está el niño! Al rato vamos por él. Al rato ha muerto Sueca por los osos. Pero ya no hay nada, porque no dormiste. Creíste algo escuchar, intentas escapar, podrías enloquecer. Esperaré un rato más a ver si me llena. Te hace porque te manejas despierto y que te cuides porque ahora nunca solo estás. Necesaré un rato mientras en los demás están. Fui al bosque con mis amigos. Ellos se fueron solitos sin mí. Viste el susto esquivar. ¿Por qué se fueron sin mí? Hay Solo una que risa me que miedo te a la hace oscuridad. voltear. Me dio ese miedo a ese lobo. Abierto está. No sé qué era, ahora un tipo Miras rarísimo. alrededor, y Que hay me algo dio mucho miedo. tentador. Solo un Voy a rescatar a la niña. Es difícil. y otra hasta que llegue tu final. Saca algo. ¿Hola? Hola. ¿Quién eres? ¿Por qué estás aquí? ¿Tú eres uno de esos que me quieren matar? No entiendo. ¿Quién era ese ciervo? ¿Qué haces aquí? No entiendo. Cárgame. Cárgame. ¿A dónde me llevas? Tengo miedo. ¿No me vas a llevar con ese ciervo aterrador? ¿No? ¿Pero qué era eso? ¿Qué es esto? ¿Qué? No entiendo. Espera un momento. ¿Cómo que tres niños más? Pero si me dijo no solitos todos mis amigos, no me digan que fueron ¡No! ¿Pero qué estás haciendo? ¿Qué haces? ¿Me estás salvando? No, por favor.
lo conoces. El ciervo. El ciervo. ¿Quién es el ciervo? Yo no lo he visto por ahora. ¿Tú no sabes qué es? Es una monstruosidad. Es un ciervo en dos patas. Le tiene miedo a la luz. Mientras... Bueno, siéntate, te voy a mostrar la historia. Esto fue estético, aterrador. Mira, siéntate. Hace mucho tiempo, como en unos, no sé, 3 meses, años, sí, en 3 años. Bueno, yo tenía como 4, por ahora tengo 7. Mis 3 amigos y yo fuimos rápidamente para ver una leyenda de que la Biblia, que había un ciervo que caminaba en 2 patas. Entonces, cuando me dijeron solito un rato, yo no los vi a ver, pero vi a un ciervo y me encarceló y tengo miedo a los osos y tengo osos. Cada una persona me rescata en cada lugar, no lo entiendo. Cada vez mueren más personas. Tengo aterrador.